Oke, selamat pagi, siang, sore, atau malam. Di video kali ini saya akan membuat siluet seperti ini. Ini saya menggunakan medianya menggunakan MDF hijau atau MDF tahan air atau biasa disebut juga MDF HNR dengan ketebalan 15 mm. Sudah tadi dipola, kemudian kita potong menggunakan scroll saw ini sudah saya ulas di video sebelumnya, bisa teman-teman cek juga. Kenapa saya menggunakan bahan MDF hijau, tidak menggunakan multiplex atau MDF coklat? Karena menurut saya MDF hijau ini bagus gitu ya, untuk hasil akhirnya bagus. Kenapa? Karena dia tahan air, kemudian ketika di finishing nanti dia nggak meresap gitu ya, si catnya nggak meresap ke dalam MDF-nya. Terus juga ketika nanti selesai dia tahan kelembaban udara seperti itu, dan lebih bagus gitu dibanding MDF hijau, MDF coklat maksudnya. Sedangkan kenapa nggak pakai multiplex? Karena di tempat saya agak susah cari multiplex yang nggak bolong di tengah-tengahnya. Biasanya kan MDF sisi-sisinya bagus, rapat gitu. Nah, biasanya di tengah-tengahnya itu ada bolongnya, dan lebih repot juga nanti ketika finishing harus didempul dulu biar rata. Kalau MDF kan tinggal kita kasih primer, kemudian naik warna, kemudian top coat, selesai. Kalau multiplex lebih ribet. Nah, ini mata pisaunya saya tadi patah. Mata pisaunya saya menggunakan yang halus, jadi nanti hasil potongannya dia lebih clean cut lah kayak gitu. Siluetnya ini saya buat menggunakan Corel Draw. Jadi si pemesan mengirimkan foto tampak sampingnya, kemudian saya jadikan siluet. Jadi hasil akhirnya mendekati ke muka si pemesan. Sudah mulai kelihatan bentuk siluet tampak depannya, tampak mukanya. Sekarang kita tinggal potong bagian yang belakang. Kenapa nggak saya lakban si kertasnya di media MDF? Karena kalau lakban ya yang ditempel cuma seperti ini aja. Ketika kita potong nggak di bagian lakban, otomatis si kertas itu terangkat dan malah mengganggu penglihatan kita waktu potongnya. Ada cara simpelnya, yaitu teman-teman bisa pakai kertas stiker. Jadi printer di kertas stiker, bisa di printer biasa juga. Nanti hasilnya tinggal tempel, tinggal kelupas nantinya. Itu lebih simpel menurut daripada kayak tadi saya harus dijiplak. Mending pakai kertas stiker. Tapi karena ya nambah kos lagi gitu ya kalau untuk penjualan, jadi nggak saya pakai cara saya print biasa, kemudian saya jiplak aja. Kemudian untuk base nya atau untuk dasarnya saya menggunakan kayu sonokeling, kemudian kayu pinus. Jadi kayu sonokelingnya itu nanti dijepit, diklem di tengah-tengah antara kayu pinus. Biasanya si sonokeling itu di tengah. Nah seperti ini maksudnya. Kemudian untuk agar dia posisinya center gitu ya, pas di tengah-tengah si base nya, kita ukur dulu
Nah, ini saya menggunakan dowel yang 6 mm. Nanti dia akan masuk seperti itu. Nah, supaya tengah itu kita ukur dulu, kemudian kita garis. Kemudian si dowelnya ini kita kasih cat atau apapun itu yang berwarna biar bisa dilihat nanti. Atau teman-teman juga bisa pakai jig, itu biasanya dipanggilnya dowel jig center. Bisa teman-teman beli di marketplace. Ini karena saya nggak ada, saya pakai cara yang tadi. Lebih cepat, lebih akurat ya pakai dowel jig center tadi ketimbang pakai cara yang seperti ini. Kemudian kalau dirasa sudah pas, tinggal kita cat si siluetnya. Saya sini nggak pakai primer karena sedang kehabisan. Akhirnya resikonya saya harus ngecatnya berulang-ulang gitu, lebih boros. Karena ini ditunggu juga, ya mau nggak mau gitu kan. Oke, mungkin segitu dulu. Oh ya, untuk tulisan di base nya itu tadi saya menggunakan cutting sticker, atau bisa juga teman-teman menggunakan transfer paper. Di video sebelumnya saya sudah buat hanya menggunakan top coat dari Propan. Transfer papernya bisa dipakai. Nah, ini seperti ini, harus berulang-ulang. Oke, mungkin segitu dulu video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa klik subscribe dan share video ini ke media sosial teman-teman. Terima kasih.